Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiwuthenjiwe. Namhlanje sibona ukulunga kukaYehova kwindalo iphela. Yonke into ayenzileyo emhlabeni nasezulwini yenziwe bukrelekrele bakhe, yenziwe bubungangamsha bakhe, yenziwe buthando lwakhe, yenziwe naziinceba zakhe ezime ngonaphakade. KuGenesis 1 xa esenza edala izulu nomhlaba, esidala mna nawe ngomfanekiso wakhe, uthe xa egqiba wathi kulungile, wabona nje ukulunga, wathi very good. Yiyo loo nto mna nawe kufuneka singqinelane naye, sibone ukulunga kakhulu. Ulungile uYehova, masimbone ukulunga kakhe kwindlela kaDaniyeli. Daniel 6. UDaniyeli ephikiswa ngokholo lwakhe bengafuni athandaze. Wathi uDaniyeli ndizawuthandazela loo nto ka. Wathi ndizawuthandaza kathathu andizujika, ezithetha nesiqu sakhe. Ibe ndizawujonga, ndizawuvula ifestire ndijonge phaa eJerusalem, ndizoviwa nguye wonke umntu. Andizungatarhuzisi uYehova wam, andizungamdumisi, andizungambuleli, andizungaluboni uthando lwakhe ngenxa yabantu, watsho uDaniyeli. Nakuthi ziba khona ezo mini sijongane neengxaki ezenza ukuthi soyike, singazazi nokuthi njena siza kwenza njani, sibone ngathi sisodwa. Kodwa masithathe umzekelo omhle apha kuDaniyeli. UDaniyeli xa ethandaza wathathwa wayophoswa kumadi wengonyama. Iingonyama zange zimtye ngoba wayehamba nengonyama yezulu, wayehamba nogquma barhwaqele ingonyama yesixeko sakwaYuda. Kodwa isikhuni sabuya nomkhwezeli, abantu ababemphose kumadi wengonyama kwathiwa mabayophoswa phaya. Iingonyama zabatya zabaphelela emoyeni, zange kufike namachaphaza egazi ezantsi. Into echazayo into yoba iingonyama zazilambile, kodwa kuDaniyeli yena ngobukholo lwakhe lalikuYehova ophilayo. Uba wayengenalo olaa kholo uDaniyeli ngengazange wasinda phaa kwezaa ngonyama, kodwa wasindiswa lukholo lwakhe. Ndazi ukholo lwethu kwezi ntsuku zokugqibela ukuba selibeka phi. Makungabikho nto eza kwenza uba ungakholelwa kuYehova. Makungabikho nto eza kuwe eza kwenza ukuthi izawuthathe ukulunga kaYehova. Bona ukulunga kaYehova emhadini wengonyama. Bona ukulunga kaYehova ngoba wathandaza esemhadini wengonyama uDaniyeli, zangahlukana nomthandazo wakhe. Kungabikho nto ehlukanisa nomthandazo wakho. Uhlale emthandazweni wakho, uhlale ubona ukulunga kukaYehova. Ulungile mani uYehova, ulungile kungawo wonke amaxesha. Enkosi kakhulu.